wid i d-iqqimen akka yid-neɣ, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Azul merra fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi akked lferḥ-ines ad d-yemmir fell-awen i tikkelt daɣen n wass-agi. Nessaram d akken gma-tneɣ Arezqi akked gma-tneɣ Kamal atna d yid-neɣ i wakken ad aɣ-cerken di lweqt-agi ara nesɛeddi jmiɛ. Sslam f wid akk d-ittwalin, i d-ismeḥsisen. Ad k-ttsellimeɣ akk ɣef wid d-ittwalin, d-ismeḥsisen akk. Tabaɛda arrac n tmurt-nneɣ n taddart n Yiɣrayen. Akka, Kamal. D piston. Tɛedda. Arezqi, d acu i yellan akka di lemtel, qqaren-t-id, ttkemmilen-as, ur yesɛi ara iɣes. Qqaren-d isem-is. Qqaren-d isem-is, umbeɛd ttkemmilen, qqaren ur yesɛi iɣes. Iles ur yesɛi ara iɣes. Ihi. Ur yezmir ara bnadem ad t-iqeṭṭeb. Iles ur yesɛi iɣes, ad d-nawi-t, yeɛni, ameslay ɣef ass-agi, ɣef tezmert n yiles, yeɛni, ɣef annect-agi yakk. Kamal, ma tzemreḍ ad d-teẓẓalleḍ akkagi, i wakken Ṛebbi a ɣ-iɛiwen, ad nettqaraɛ ilsawen-nneɣ, yefk tazmert i wakken ad neḥkem ilsawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi, k-in-rreɣ tadwilt-agi akked wigi, akked wid i d-ismeḥsisen, akked tid i d-ismeḥsisen, d-ittwalin akka tura, gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi, tettaseḍ-d s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-inek ɣef yilsawen-nneɣ, i wakken ad d-nini anagar imeslayen i d-ikkan sɣur-k a Sidi Ṛebbi. Amin. A Sidi Ṛebbi, ldi-d ulawen-nsen, ldi-d ixemmimen-nsen a Sidi Ṛebbi, i wakken ad qeblen awal n Lmasiḥ i yellan d awal n tudert. Amin. Amin, Sidi Ṛebbi. Amin. D tidet, yeɛni, iles n bunadem mačči d ayen i yezmer ad iṭṭef umdan, d ayen iweɛren, yeɛni. Ɣef annect-agi, Sidna Ɛisa daɣenni, deg wawal-is, yessuter-aɣ-d i wakken ad nesɛu tuṭṭfa n yiman. Donc, yedda yiles daxel. Donc, akken ad nissin ad nettaṭṭaf ilsawen-nneɣ, ama ɣef wayen yeɛnan ameslay n diri, ɣef wayen yeɛnan rregma, ɣef wayen yeɛnan, ad d-nini, nnamima, lehḍra deffir akka ɣef wayen yeɛnan wiyaḍ. Donc, annect-agi yakk cukkeɣ igellu-d s waṭas n lexṣara, Kamal. D tidet, teẓriḍ, juste malheureusement, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. D akken seg wasmi, si Adem, ɛeddi-d ar Musa, ɛeddi-d Ibrahim, ɛeddi-d ar Yeɛqub, Isḥaq, wwet-d akk, armi d ass-agi, ulac akkenni yiwen, u jamais ɣelḍeɣ-d s yiles-iw. Yella yiwen kan ur yeɣliḍen ara, wagi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ d akken iles yesɛa tazmert tameqqrant. Iles, s yiles tzemreḍ ad tesbeddeḍ yiwen, ad tencourageḍ yiwen. S yiles tzemreḍ ad tesseɣliḍ yiwen. Beṛka ad ak-d-fkeɣ yiwet n cchada i sliɣ akkagi-nni d yiwen higi, gma-tneɣ i tt-id-yeḥkan. Yenna-d yella yiwet n tmeṭṭut di taddart, yexṣer mmi-s sixième. Akken d-iwweḍ s axxam, teɣli fell-as. Keččini d yir aqcic, ur tessineḍ ara ad teɣreḍ, keččini ur tenfiɛeḍ ara i walu, keččini d aɣyul n lakul, kkes d acu ur s-tenna ara. Ihi aqcic-nni d amecṭuḥ, meskin, tellement ikcem-it lɣiḍ, yeffeɣ-d ar berra, ixneq iman-is. Alors, ttqelliben-t anda-t uqcic, ur t-id-ufin ara. Azekka-nni, mi ḥewsen fell-as, ufan-t belli yettwaɛelleq. Twalaḍ, s yiles tenɣa agrud. S yiles-is, lukan tqegged iles-is, ad s-tini a mmi, bon, texṣerḍ aseggas-agi-ni, qabel maɛlic, ad tt-id-trebḥeḍ. Tili ur ineqq ara iman-is. Donc, twalaḍ akka s yiles tzemreḍ ad tesseḥyuḍ yiwen, s yiles tzemreḍ ad as-tenɣeḍ yiwen. Donc, iles zemreɣ ad k-id-kemmleɣ, akka ciṭ truḥ ɣef yiles, iles tzemreḍ ad d-tiniḍ ccɣel tmes. S yiles tzemreḍ ad teskreḍ times daxel n wegdud. S yiles tzemreḍ ad teskreḍ times daxel n taddart. Lɣaci zemren ad myewwaten, ad msekcamen, ad xedmen tixeṣrin ɛla ǧal n yiles. Ad d-smektiɣ kan d akken yiwet n weltma-tneɣ akka, d tizi lqern, ur d-qqareɣ ara isem-is, yezmer lḥal nettat teɛqel iman-is ma tettwali-yaɣ-d. Tenna-d yiwet tikkelt, tessawel-aɣ-d si tilifun, tenna-yak nekkini ttamneɣ s Lmasiḥ, yeɛni, annect-a d ayen issefraḥen aṭas, teqbel Lmasiḥ di tudert-is. Tenna-yak aql-i ad sɛeddiɣ lbak, tenna-yak ugadeɣ ad xesreɣ, yeɛni, tesɛa lxuf, tenna-yak xaṭer d annect-agi kan i yellan i teqcict, yeɛni wakken ad teffeɣ si rebɛa leḥyuḍ, seg usufri tesufri, yeɛni, nefhem annect-agi. Walakin tura ma yili yiwen yesɛa-d akka ciṭuḥ lexṣara, imi tenniḍ yexṣer sixième, tegla-yas-d s lmut. C'est-à-dire, annect-agi-ni ur ilaq ara ad yili d ayen ara yeshelken bunadem. Xaṭer ma yella amkan-ik mačči da, neɣ ma yella ur k-d-teldi ara tewwurt-agi, iban kan ad k-d-teldi tewwurt ansa nniḍen. Donc, yeɛni, imdanen ilaq ad fehmen belli ulac, mačči d taggara n ddunit. Ma yella txesreḍ le bac, neɣ txesreḍ sixième, neɣ txesreḍ le BEM, neɣ ẓriɣ ara d acu, dayen ur texli ara, ur tneggir ara. C'est-à-dire, ilaq dima l'espoir ad yili. Sidi Ṛebbi ihegga-d ayen nniḍen si tama nniḍen, ilaq kan bnadem ad t-inadi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet kan lḥaǧa uqbel ad s-fkeɣ awal i gma-tneɣ Arezqi. F imeslayen-agi d-qqareḍ akkagi, c'est-à-dire, ad fkeɣ agi tura, qqaren la supplication, imawlan, bac akken ilsawen-nsen ad ilin d ilsawen ara ikurajin, ara yesǧehden arraw-nsen, mačči d wid ara yesseɣlin arraw-nsen. Ddeɛwat n lxir, ddeɛwat n ccer, ya Arezqi, neẓra belli annect-agi d ayen akk i nɛac, d ayen akk i nwala, d ayen akk i nesla, c'est une réalité yellan ass-agi di tudrin-nneɣ, deg ixxamen-nneɣ, yeɛni annect-a ɣer ɣur-k d ayen yelhan neɣ d ayen ur nelhi ara? Ladɣa ddeɛwat n ccer. D tizemmar n ṭṭlam i d-igellun s wannect-agi. Dinna ɣir lukan ad ḥṣunt tyemmatin akked ibabaten s ddeɛwa n ccer, d acu d-igellu ddeɛwa n ccer, ahat ur t-xeddmen ara. Mi akka d-nenna akka tikkelt tamezwarut, iles ur yesɛi ara iɣes, amdan iwɛer-as i wakken ad iqeṭṭeb iles-is. La réaction i yexdem umdan meḥsub yettarra-d akkaki s ddeɛwat n ccer ɣef arraw-nsen, neɣ ɣef lǧiran, neɣ ɣef atmaten-nsen, din din yeshel-asen maḍi maḍi ad s-dɛun s ccer wala s lxir. Alors, nekkini lukan ufiɣ axir awufan amdan ad yeqṭeb iman-is, ad yerẓen akka iman-is, ad s-yedɛu s lxir i wakken ad s-d-iḍru wayen n lxir, i wakken ad ibeddel, ad tbeddel tudert-is, ad tbeddel akka, ad iṣeggem, wala ma tedɛiḍ s ccer, axaṭer ma tedɛiḍ s ccer, am akken ad ternuḍ zzit i tmes, ad yili yiwen ixṣer, yezɛef-ik, kečč ad s-tedɛuḍ s ccer, tjerrdeḍ asegmi tṣeggmeḍ, tekkseḍ-d aḥaruq, netta liḥal d akemmel ad s-tkemmleḍ ad t-tesɛewjeḍ. Alors, amdan axir ad ixdem ayen yelhan, ad idɛu, akken d-nenna akka s lxir, ad d-iḍru lxir, wala ad idɛu s ccer. D ayaki ayen nettwali, ulac tayemmat tura neɣ ulac ababat ur yedɛin ara i mmi-s s ccer. Malheureusement, nesḥassef aṭas, igellu-d s lexṣara, ttɛawajen warraw-nsen. Bla ma s leqder d ameqqran, bla ma ttuɣ, llant tyemmatin, llan ibabaten, yeɛni, lhan akka, ad ttmeyyizen, dɛun s lxir i warraw-nsen akken ilaq lḥal. Yeɛni d ayen ur nelhi ara aṭas, aṭas, i win ara yedɛun i wayeḍ akkagi s ddeɛwa n ccer? Amek i d-tenniḍ, semmeḥ-iyi? Est-ce que d ayen ur nelhi ara, yeɛni? Eh, bien sûr, nniɣ-ak-d, bien sûr, d ayen ur nelhi, igellu-d s lexṣara. D nneɛlat i neɛlen amdan. Ma s-tiniḍ i uqcic, i mmi-k, ad k-ifk Rebbi l'accident, neɣ ad k-ifk Rebbi aya d uya, neɣ ad k-isegrireb Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi lmut, bɛid ccer akk fell-asen, yeɛni, ukad imudden akka imawlan-nsen, awer mmten, awer sɛan akka les accidents, dɛaɣ-asen s lxir, tettwalim amek. Mi, nniɣ-ak-d s zzɛaf, tikwal tayemmat ad d-terr zzɛaf ɣef lbeɛḍ, ɣef mmi-s, ad s-tedɛu akka s ccer. Ahat ul-is ur s-yefki ara, xaṭer teẓra lukan ad yeɣli, ahat azekka ad tettru fell-as, am akka d-tenniḍ akka, tedɛa-yas ɣef la sixième, i d-yewwi ara sixième, tedɛa-yas s ccer neɣ tregm-it, azekka iruḥ yenɣa iman-is. I lukan teẓra ad ineɣ iman-is, ahat ur ixeddem ara akka. Mi ddeɛwa-nni tesɛa tazmert, d ameslay-nni. Sidi Ṛebbi asmi d-ixleq ddunit, ixleq-itt-id s wawal, s tezmert n wawal. Ass-agi daɣen awal yesɛa tazmert, ma tebɣiḍ ad tebnuḍ yis, ad tebnuḍ, ma tebɣiḍ ad thuddeḍ yis, ad thuddeḍ. Twalaḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Amdan yelha ma iqeṭṭeb iles-is. Donc, mi ara tedɛuḍ akkenni i umdan s ccer, ɣas lḥaǧa-nni ur s-d-teḍri ara ass-a, tezmer ad d-teḍru azekka. Ɣas daɣenni, ma yella ur d-teḍri ara i netta, tezmer ad d-teḍru i dderya-ines. Yeɛni, ad nwali d akken ddeɛwessu ad tleḥḥu, tetteddu si lǧil ar lǧil. Yeɛni, ɣef annect-a, ilaq bnadem ad yissin ad iṭṭef ul-is. Dɛu s lxir. Akka? Ya Rebbi ɛzizen. Ẓriɣ akka ara, mmektaɣ-d akka yiwet n tmeṭṭut akkenni, ad tt-ibarek Rebbi. Yeɛni tefka-yi-d akka yiwet n tteswira diri-tt, ur teɛǧib ara, meẓẓiyeɣ mliḥ. Ddiɣ akked-s ar lǧameɛ, Tizi, akka sen-qqaren nekkni. Bon, tettili akka cwiya, ur d-qqareɣ ara d acu i tettili, ad tt-ibarek Rebbi, nniɣ-ak-d. Tedda, nruḥ ar lǧameɛ, lǧameɛ, zeɛma imir-nni nettmuddu-yas lqima tameqqrant i lǧameɛ, truḥ i wakken ad tedɛu s ccer i wid i tt-iḍelmen. Ih, ad s-tedɛu s ccer di lǧameɛ. Twalaḍ kan, tiḥila akk ttemlilint akk d tḥila nniḍen. Nekker nruḥ, tedda tenna-d ad yi-trafqeḍ, maɛlic, rufqeɣ-tt. Newweḍ ɣer dinna, netta d zzɛaf i tt-zeɛfen lǧiran-is. Ad s-d-ifk Rebbi, d aya aɛessas n wemkan aya, xdem-as aya d uya i winna yellan, s-qqareɣ, mbeɛd tura, imir-nni tuqar, meɛna nettɣileɣ d ṣṣeḥ, kemmleɣ ula d nekkini, nniɣ-as, atan ar ɣur-k ay aɛessas akken ǧeɛl, ad yekfu, fahmeḍ a Sidi Rebbi, twaliḍ kan, ih, truḥ ad texdem ccer, tebɣa ad texdem ccer, am akken xaṭer ɣur-s mi truḥ ar lǧameɛ, am akken d Rebbi ad s-d-islen. Tfehmeḍ amek? Tebɣa ad teglu ula d Sidi Ṛebbi, ad s-tini, "Ṛwaḥ ad nexdem cceṛ di sin." Am akkenni, tebɣa, netta Sidi Ṛebbi mačči d win d-isellen i lecɣal-agi. D acu kan, akka i k-d-nniɣ akka, tazmert n wawal tezmer ad d-yus lexṣara meqqren. Donc, mi ara yedɛu yiwen s cceṛ i wayeḍ, dɣa lḥaǧa-nni teḍra-yas-d, est-ce que d Sidi Ṛebbi neɣ ala? Ala, ala, ala. Sidi Ṛebbi, i d-iniɣ ṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi, nekkini ur k-wafqeɣ ara dagi, mačči yeɛni ur k-wafqeɣ ara, xaṭer ẓriɣ ula d kečč ur tettwafaqeḍ ara wagi. Sidi Ṛebbi d win ibennun, d win yettaken afud i yimdanen, d win d-ifkan lḥayat, ifka-d tudert, ifka-d akk ayen yelhan i medden. D acu kan, d aɛdaw yettḥewwis ad yessexṣar, yessexdam aussi imdanen seg yilsawen-nsen. Nekkni tura d imdanen, nesɛa tazmert ad neṭṭef ilsawen-nneɣ. Ayɣer ur nettṭṭef ara? Netteddu-yas aṭas d lebɣi i cciṭan, walakin netteddu d lebɣi i Sidi Ṛebbi. Donc, mačči d Ṛebbi, Ṛebbi ur ixeddem ara lecɣal-agi, d acu kan akka tazmert n wawal, toujours tesɛa tazmert. Kamal. Qqaren-d justement akkagi, teḥki-d akka tagi d mi tt-id-yeḥkan, tenna-d belli amdan, ad tafeḍ par exemple, ma di lxedma, s yiles, amɛellem-is ad yuɣal ad t-iḥemmel. S yiles, amɛellem-is ad yuɣal ad t-ikreh. Donc, s yiles, tzemreḍ ad tefkeḍ tteswira i yiman-ik. Tfehmeḍ amek? Donc, s yiles tzemreḍ ad, amek ad d-tiniḍ, ad d-tawiḍ lbarakat i keččini, s yiles tzemreḍ ad d-tawiḍ ddwa i keččini. D-fkeɣ kan lemtel bac ad d-stelqay akka ciṭuḥ, ma tettqabaḥeḍ yiwen, ad k-id-iqabeḥ. Ma d agar teqqareḍ-as, iles-ik yella ẓid, ẓid ar ɣur-s. Netta ad d-ilhu ɣur-k, xaṭi. Donc, twalaḍ iles, amzun akkenni, d lḥaǧa i izemren ad aɣ-tsellek même deg winna di texṣart. D tidet, wannect-agi, annect-agi, yeɛni d ayen nezmer ad nremarki akka ulamma di tudert-nneɣ n yal ass, c'est-à-dire iles yettḍurru, ineffeɛ. Yettḍurru, ineffeɛ. Ireffed, yesseɣlay, yeɛni, Arezqi, ma yella kra. Mmektaɣ-d yiwen akken ucennay akken nneɣ, kan lǧiha-nwen. Bon, mais d lemtel, qqaren-t-id akk medden, yeɛni, netta kan yerra-t akka d ccna. Yeqqar-ak, llan lehdur i isekkren akter n ccrab d lkif, llan lehdur i ineqqen akter n rrṣaṣ d ssif. Vraiment, d tidet. Xaṭer tikwal daɣen, ad s-tiniḍ akka kra lehdur i walbeɛḍ, i gma-k, neɣ i weltma-k, neɣ i yemma-k, neɣ i uḥbib-ik, i lǧar-ik. Ad s-tiniḍ akka d awal kan akka d amecṭuḥ, ad t-tessufɣeḍ kan akka seg imi-k, ad s-tefkeḍ tiyita, ulac wa ad t-id-yeḥyun tikwal. Comme daɣen tzemreḍ ad tenɣeḍ, ad s-tefkeḍ akka lḥaǧa ad yettxemmim, ad s-tiniḍ akka yir lehdur, neɣ ad s-tessawḍeḍ akka lexbar n diri, neɣ taɛlumt, neɣ, mbeɛd ad s-tefkeḍ tiyita, ad tjerḥeḍ, ad tenɣeḍ, netta meskin ad t-yaɣ kan ar daxel ad iruḥ. Et pourtant ur t-tewwiḍ s ssif, ur t-tewwiḍ s rrṣaṣ. Mais lhedra-nni ad s-tefkeḍ akkenni, ad terẓeḍ. Tfehmeḍ? Donc, awufan amdan ad iḥareb ɣef yiman-is, lecɣal-agi. Ma nuɣal-d, ruḥ a Kamal, Semḥ-iyi kan. Alors, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ akka yiwet n teqsiḍt-agi, d weltma i tt-id-yeḥkan. Dagi, tameṭṭut-agi tessen-itt. Alors, tenna-yas-d, yiwwas, tenna-yas a yelli, tenna-yas win ay ideɛɛun, yedɛu s lxir. Alors, teḥka-yas taqsiṭ-is, tenna-yas sɛiɣ mmi, yesɛa mmi-s n tmeṭṭut-agi, ṣṣeḥḥa-s cwiya kan ur teǧhid ara. Alors, terfed allen-is s igenni, tenna-yas annaɣ a Sidi Ṛebbi, tenna-yas ayen ad d-iḍrun n diri, uqcic-agi, ama d lehlak, ama d lḥaǧa, ama d lmut, par exemple, tenna-yas kra n win ara t-yaɣen, tenna-yas ay d-iḍru i nekkini. Ɛla kulli ḥal, lecɣal-agi-nni mačči d Ṛebbi ara s-d-iqeblen lecɣal-agi, certainement. Alors, ihi, akken kan tɛedda kra n wussan, yeɣli-d fell-as lehlak. Alors, twalaḍ belli ddwaɛessu, neɣ akken lehlak-nni ilaq akken ad d-yeɣli uqcic-nni, terra-t-id ɣef yiri-s. Nettat tenna-yas, même tḥeqqeɣ, tenna-yas, lukan sdeɛɛuɣ uqcic-nni, ad s-iniɣ, a Sidi Ṛebbi, sseḥlu-t. Tili ahat Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is ad t-yesseḥlu. Lameɛna nettat tenna-yas, lehlak i yellan akked uqcic-agi, ilaq ad d-yuɣal ɣur-i. Donc, ad nwali belli win ideɛɛun, ilaq ad yedɛu s lxir. Lxaṭer Sidi Ṛebbi d aḥeqqi, umneɣ belli Sidi Ṛebbi ur yettqasas ara bnadem, lameɛna nekkini amek i ttemxemmimeɣ d cciṭan i izemren, justement, imi ara s-tiniḍ ay d-ifk Ṛebbi lḥaǧa n diri, d cciṭan i izemren ad k-id-iwet, lxaṭer tfetḥeḍ-as tiwwura. Aṭas i k-yeqqaren ayɣer, tagi akken qqaren s tṛumit, c'est une réalité spirituelle, d lḥaǧa-nni d-yettbanen ɛinani. Ma teglet teldiḍ-as tawwurt i cciṭan, isem-is, imekreḍ ad k-d-ikcem s axxam-ik. Tfehmeḍ neɣ? Donc, nekk ad sen-d-iniɣ i lɣaci, ur fettḥet ara tiwwura i cciṭan. Ɣelqet-asent, ḍelbet s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma yella ihelk mmi-k, ḍleb, ssuter s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad t-yesseḥlu. Ur sfetteḥ ara tawwurt i cciṭan bac ad d-yuɣal, bac ad d-ikcem s axxam-ik. Nettwali daɣen ass-agi, ayagi igellu-d s lexsara gar imawlan akked dderya-nsen, lemtel, mi ara yili, c'est-à-dire qqaren yeqbeḥ yimi, ah? Ma yili yeqbeḥ yimi akkagi, dɣa ddeɛwat n ccer, rregmat, yir imeslayen-agi-nni irkelli deg uxxam. Ayagi nenna-d yettruẓ, yetthuddu, igellu-d s lexsara ɣer dderya. Donc, asmi ara d-imɣuren akkenni dderya-nni, seɛɛun même tamuɣli, yir tamuɣli ɣef imawlan-nsen. Akka neɣ ala? Bien sûr. D lfakya, tettawi-d lfakya, imeslayen-nni i d-nnan akken imawlan-nsen n diri, ttawin-d lfakya di tudert n warraw-nsen. Tfehmeḍ? Mbeɛd ad uɣalen ad ttrun, ad ttmeǧǧiden, s-qqaren a Ṛebbi ayɣer akka, acu-tt dderya-agi i d-tefkiḍ akka. Nihni, ɛla ḥal d nihni s yiman-nsen nihni leqmen. Tfehmeḍ? Leqmen-ten s yir lehdur et tout, xaṭer dderya ur teḥwaǧ ara kan ad s-d-tawiḍ aɣrum ad yečč neɣ ad isew neɣ ad s-telseḍ iceṭṭiḍen. Ma yella s-tefkiḍ-as lehdur yelhan, tedɛiḍ-as s lxir, dɣa ad iṣeggem akken ilaq lḥal, ad ifreḥ netta, ad tferḥeḍ keččini, ad iffeɣ akka d lɛibad lɛali igerrzen. Mais ma yella txeddmeḍ akka akk ayagi i k-d-nniɣ akka, tettawiḍ-as-d yečč aɣrum et tout, mbeɛd keččini ad s-tettmudduḍ ddeɛwat n ccer neɣ acu, ad iffeɣ diri-t, mbeɛd ad tuɣaleḍ ad s-teqqareḍ i Ṛebbi acu i k-xedmeɣ akka d-nniɣ akka, ad tregmeḍ Sidi Ṛebbi di tmara ur k-nerri. Axir kan, nekkini ssneɣ tiyemmatin ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ad tent-ibarek Ṛebbi, ssawaḍeɣ-asent sslam, ssawaḍeɣ-asent ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, bac kan teṭṭfent akka ciṭuḥ iles-nsent, au lieu as-tini i mmi-s ad k-d-ifk Ṛebbi aya d uya neɣ acu akka n wayen n diri, as-tini a mmi ad k-d-ifk Ṛebbi rrbeḥ, ṛwaḥ ar daki. A mmi ad k-d-ifk Ṛebbi leḥmala, ad k-d-ifk Ṛebbi leḥnana, des choses akka. Ay, twalaḍ acḥal yelha. Même kečč, même agrud-nni ma as-d-isla akken i tedɛa-yas-d s lxir, dɣa ad d-yeḥnin wul-is, ad d-iqerreb. Mais ɣas tedɛa-yas-d s lxir, mais toujours sous l'effet, isem-is, n zzɛaf akked, tfehmeḍ? Am akken d remplacer kan i tremplacer, yeɛni. Akken axir, akken axir. Twalaḍ, xaṭer tmeyyez, tmeyyez. Tkad akken i ak-d-tenna tiyemmatin ḥninen. Xaṭer mačči d tiyemmatin kan, même d atmaten, même d medden akka nniḍen izemren ddeɛwa n ccer akka i tella irkelli, mačči kan d imawlan, même di berra, lǧiran, imɣaren. Zik nekkini, yiwet tikkelt, iwet-iyi-d yiwen akken d amɣar akka, cfiɣ, am ass-agi ṭṭfeɣ-as-tt ar tura, bon, ar tura, semḥ-iyi, c'est-à-dire netta yemmut déjà, mbeɛd asmi uɣaleɣ d amasiḥi, mais ur tettuɣ ara, ur tettuɣ ara, iwet-iyi-d, ifka-yi-d akka ddeɛwa n ccer. Itmer, ur ẓriɣ ara akk ɣef ayɣer akk. D acu, d awi s-d-in, ur ẓriɣ ara, d awi tirgem n warrac nniḍen i yeǧɛel d nekkini, idɛa-yi-d ccer i nekkini. Bon, mbeɛd asmi uɣaleɣ d amasiḥi ṣṣeḥ ṣṣeḥ, bdiɣ akka uɣaleɣ d amasiḥi, ḥefḍeɣ leḥwayeǧ, rẓiɣ akk ddeɛwessu-nni akken n zik irkelli, ddeɛwat-nni n ccer akk, rẓiɣ-tent akk s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣur-i kksent akk. Ass-agi, ma nuɣal-d ar tektabt akka iqedsen, akka ɣef i d-ihedder Sidi Ṛebbi ɣef lecɣal-agi, ur t-ufiɣ ara anda nniḍen. Nedɛu akka s lxir deg wass n lɛid, asmi nettruḥ akk lɛid, aɣ-d-dɛun akka s lxir, mais s idrimen, bac akken ad netxellṣeḍ, tfehmeḍ, ad d-tawiḍ ddeɛwa n lxir, lameɛna ilaq ad t-id-tessufɣeḍ. Ass-agi Sidi Ṛebbi yebɣa ad nedɛu s lxir, mbaṭel, mebla, i wakken kan ad nebnu, mačči bac akken ad nxelleṣ, ad nestenfeɛ kra n yidrimen. Sidi Ṛebbi yesselmad-iten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is yesselmed inelmaden-is ɣef wayen yeɛnan imenɣi akked urrif, akked zzɛaf, yenna-yasen: "Teslam daɣen i leqwanen i d-ittunefken i lejdud-nwen, neɣ i lejdud-nneɣ. Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt, win ara yenɣen tamgerḍt, ad iɛeddi di ccṛeɛ, ad yettwaḥkem fell-as." Meḥsub ad ḥekmen fell-as. Yenna-yas: "Ma d nekk a wen-iniɣ, kra n win ara izeɛfen ɣef gma-s, ad iɛeddi di ccṛeɛ." Win ara izeɛfen ɣef gma-s, zzɛef kan akkiki ameqqran akkiki. Yenna-yak: "Win ara yinin i gma-s, ay amehbul neɣ ay abuhal, ad ibedd zdat useqqamu n ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s, ay amehbul, yuklal ad ikcem ɣer lǧahennama." D awal iweɛṛen mliḥ, mliḥ. Ad s-tiniḍ, nekkini acḥal tikkal i s-nniɣ i gma, ay amehbul. Neɣ kan akka ttɣileɣ tikwal d ttqeṣṣir, neɣ tikwal kan akka s zzɛaf amecṭuḥ, lameɛna i k-iqqar Sidna Ɛisa, win ara yinin akka, ay abuhal, neɣ tirgem akka, as-ini keččini d yir llab, neɣ akka lḥaǧa akka tirgem s zzɛaf, yuklal ad ikcem ɣer lǧahennama. Twalaḍ amek? Tura, kter tmenɣiwt. Tura mi d-yedder awal-agi amehbul, est-ce que d lemtel kan i d-yefka, neɣ est-ce que d awal-agi kan, c'est-à-dire ur ilaq ara as-iniɣ i wayeḍ ay amehbul. Donc zemreɣ as-iniɣ imeslayen nniḍen, ay aɛeggun, ay, tfehmeḍ? Ad k-d-iniɣ. I lukan i s-yehwi Sidna Ɛisa ad d-yadder akk lemtul akka, ad d-yadder akk lehdur-agi. Mais waki iruḥ kan déjà ar tmecṭuḥt-nni kan akka, kan yenna-ak-d, akka, nekkni ma nettqeṣṣir akka tikwal, kečč d amehbul, d amehbul. S ttqeṣṣir kan akka d taḍsa yezmer lḥal. Lukan ad d-nadder tikad imeslayen-nni n diri irkelli, dɣa waki Sidi Ṛebbi ddant akk tiyaḍ, quoi. Netta Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is ur iɛemmed ara iman-is ad ten-id-yini ula d lehdur-is kan akka, kan akka s ttawil. Tfehmeḍ? Alors nekkni ass-agi ilaq ur t-neqqar ara akka i watmaten-nneɣ, neɣ i tiyessetmatin-nneɣ, neɣ i imawlan-nneɣ, neɣ imawlan-nneɣ ad ɣ-t-id-inin, neɣ i lǧiran-nneɣ, neɣ i wid i ɣ-ittilin. I medden merra ilaq ara sen-nedɛu s ccer. Nenna-d di tedwilin iɛeddan, ula d lḥukkam i ɣ-yettḥekkimen, xas s lbaṭel tikwal, nekkni ndeɛɛu-sen s lxir mačči s ccer. Voilà. Axaṭer ur ilaq ara ad nerr ccer s ccer. Tfehmeḍ amek? Tura, yella wayen umi qqaren nnamima, kra qqaren-as lamima, kra qqaren-as, ẓriɣ ara amek i s-teqqarem ar ɣur-wen. D acu-t nnamima? Ma theddreḍ deffir parler derrière quelqu'un. Ma theddreḍ deffir bnadem. La calomnie. Ur s-teqqarem ara kunwi. Neqqar, ur nesɛi ara ccɣel akka ɣur-neɣ taddart. Voilà. Donc, ad theddreḍ ɣef yiwen akka, ɣef ḥedd, ɣef leɣyab-is. Ayen ur nelhi ara, ad tekkateḍ akka deg lɛebd, ad tessexṣareḍ deg lɛebd. Tekkateḍ deg-s, ya. Aseqcer, la wid iqqaren-as mencer. Akka? Awal ɣef wannect-a. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, lehḍra-agi deffir n bnadem. Nwali belli aṭas ass-agi-nni, même aṭas n twaculin, aṭas n yergazen i iberren lxalat-nsen ɛla ǧal n yiles. Aṭas diɣen lxalat i iberren i wergaz-is ɛla ǧal n yiles, ɛla xaṭer flan ihḍer-as-id belli yenna-yas tameṭṭut-ik texdem akkagi, texdem akkagi, texdem ayen n diri. Netta yezmer lḥal lekdeb. Netta yezmer lḥal lekdeb ur tt-iwala ara. Tameṭṭut diɣen tas-inin argaz-im atan ixeddem aya, ixeddem aya. Donc, s yiles nwala belli acḥal i iferqen imdanen. Am akken diɣen s yiles tzemreḍ ad tezdiḍ sin yimdanen. Llan akkagi di taddart-nneɣ, ɛla kulli ḥal, mačči d yiwet neɣ snat, agi n tikkal. Aba, llan wakken i qqaren widak-nni i iɛerḍen akken ad zdin sin medden. S wacu ten-zdin? Mačči s ad iṭṭef amrar neɣ ad iṭṭef, zdin-ten, ɛerḍen zdin s wawal, s yiles. Tfehmeḍ neɣ? Donc, s yiles tzemreḍ ad tezdiḍ, s yiles tzemreḍ ad tebḍuḍ. Ad terẓeḍ. Arezqi, ɣef wayen ɛnan nnamima-agi neɣ la calomnie. Ula d taki daɣen lḥaǧa d-ittawin lmaḍerra d tameqqrant. Acḥal tikkal mačči kan d ayen yellan i d-heddren medden, qqaren-d ula d ayen ur nelli. Awal yella, awal yerna, akka i k-qqaren akkenni. Skaran-d ccwal gar tudrin akk, mačči kan gar yimdanen neɣ gar twaculin, ttawḍen s lehdur kan akkaki, ad d-tiniḍ winna yenna-yi-d akka, ad tḥewṣeḍ kan amek, xaṭer cciṭan yessexdam imdanen, wikad i t-ittɛebbiden, wid itteddun deg-s, wid yebɣin ara ad xedmen lxir, itteddun deg-s, ad d-tiniḍ kan truḥeḍ-as albaɛḍ akkaki n lǧiha nniḍen, ad s-tiniḍ, voilà, acu d-yenna flan fell-ak, acu d-yenna fell-ak, xas d lbaṭel. Winna ad t-iffeɣ leɛqel, ad d-iruḥ ar ɣur-s, ur yettḥewwis ara même pas ad ifhem, ad s-yini ma d ṣṣeḥ tenniḍ-d awal-agi, bac kan ad iruḥ direct ad ikcem deg-s, akka, ar tenniḍ-d akka, tehḍer fell-i akka, akka. Ah, meskin winna ad tafeḍ ur yeẓri ara akk acu d d-yenna, ur yeẓri ad yettwet di lbaṭel, iǧadarmiyen, la police, ttawḍen akk llan ar tmeqqranin n ccṛeɛ, di lbaṭel. Alors winna ad ittferriǧ kan zdeffir, iḍsa, isker-itt-id gar-asen. Donc, yeẓra ma d wakki tmeqqar nnamima, nekkni yettili ɣur-neɣ. Ama gar tnuḍin aussi, di tnuḍin deg yexxamen, tanuḍt ɣef tayeḍ tezmer ad texdem nnamima ɣer s imɣaren-is neɣ ar s argaz-is, teskar-d ccwal gar watmaten. Aṭas n leḥwayeǧ. Tura tewweḍ ula gar watmaten akked tiyessetmatin, wa yettawi gar wa. Ilaq ad nili conscient, ilaq ad nfiq, ad nfiq d akken iles yettruẓu, iles yetthuddu. Yella daɣenni wanda yura deg wawal n Ṛebbi akkagi, anda Sidna Ɛisa yettmeslay-d, donc, deg wawal-is, dima di Linǧil, ɣef wayen ɛnan iles, yenna-d: "Ma yella nerra aleggam deg imi n uɛawdiw i wakken ad aɣ-yaɣ awal, lǧetta-ines merra txeddem akken nebɣa. Walit daɣen lbabur, ɣas d ameqqran, yettsuḍu deg-s waḍu iǧehden, meɛna s yiwen wejgu d ameẓyan, lqebṭan-is iseddu-it ɣer wanda yebɣa. Akken daɣen ula d iles, ɣas mecṭuḥ deg yiman-is, yettzuxxu s lecɣal imeqqranen. Walit times tamecṭuḥt i izemren ad tesreɣ tiẓgi tameqqrant. Iles daɣen d times, d bab n lbaṭel, yesɛa amkan di lǧetta-nneɣ, yerna yessamas akk tirwiḥin-nneɣ." Ihi, mebla ma yella kemmleɣ-d daɣenni, xaṭer annect-agi ibeggen-d kulci, iles am texlalt n ẓẓalamiḍ, yesraɣay, yeɛni, taxlalt n ẓẓalamiḍ d tamecṭuḥt, lameɛna yezmer ad yesserɣ idurar, d idurar, d idurar. Daɣenni, walit, ma k-id-nesla deg imeslayen-agi, Sidna Ɛisa yenna-yak: "Qarɛet ilsawen-nwen, Qarɛet ilsawen-nwen ɣef wayen ur nelhi ara, xaṭer d iles d amecṭuḥ, lameɛna ijebbed, yettawi yid-s akk lǧetta n bnadem. Arezqi, heggi-d, yeɛni ma yella tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ yiwen n ccna i wass-agi. Nekkini, seg wasmi uɣaleɣ d amasiḥi, umneɣ belli Sidi Ṛebbi yefka-yi-d iles-iw, mačči i wakken ad neɛleɣ yis, lameɛna i wakken ad barkeɣ yis, ad burkeɣ wid i d-ismeḥsisen i d-ittwalin, yernu i wakken ad ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi-inu yis. Amin. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Yeḥmed rnu, yeḥmed winna tḥemmleḍ, fell-as cnu, ɣur-s ɛzizeḍ ɣlayeḍ. Yeḥmed rnu, yeḥmed winna tḥemmleḍ, fell-as cnu, ɣur-s ɛzizeḍ ɣlayeḍ. A tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Kulci sɣur-s, sɣur-s imi d-yekka, ur ttayes, tebɣiḍ ɣur-s yella. Kulci sɣur-s, sɣur-s imi d-yekka, ur ttayes, tebɣiḍ ɣur-s yella. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Yis i d-tluleḍ, yis i tettnerniḍ, ayen ad tidireḍ, kem-ibarek ass d yiḍ. Yis i d-tluleḍ, yis i tettnerniḍ, ayen ad tidireḍ, kem-ibarek ass d yiḍ. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ur ttxiqi, ur ttaggad ussan, fell-as nadi, ḥmed-it di mkul lawan. Ur ttxiqi, ur ttaggad ussan, fell-as nadi, ḥmed-it di mkul lawan. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. Ya tarwiḥt-iw ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat-is yefka-yam kulci. S tidet, Sidi Ṛebbi d bab n lxirat, d win i d-yesmaren mebla cceḥḥa si leɛli igenwan. Kamal, ma tzemreḍ ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi ɣef wayen akk i d-yettak yal ass. Sidi Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef wayen i ɣ-d-tettakeḍ yal ass a Sidi Ṛebbi. Abeɛda a Sidi Ṛebbi, kečč i yettḥaraben ɣef yilsawen-nneɣ a Sidi Ṛebbi, i wakken ur nxeddem ara tixeṣṣarin a Sidi Ṛebbi. Ssutureɣ-ak-in d akken kra n wid d-ittwalin, kra n wid d-isellen, ilsawen-nsen ad ilin d ilsawen ad d-ittaken lbarakat, d ilsawen ad d-iheddren ɣef leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Barek-iten a Sidi Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Alléluia. Akka ihi, nessaram newwi-d awal igerrzen, nessaram d akken ilsawen-nneɣ ur d-cciḍen ara zdat-wen neɣ yid-wen akkagi, ur d-nenni ara ayen ur nlaq ara, nessaram kan d akken nenna-d ayen ilhan, dɣa ma nqewwem-d, init-aɣ-d, ma yella nesxeṣر-d, init-aɣ-d, arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekni newjed daɣenni i wakken ad wen-d-nefk tiririt. Ma tebɣam ad tissinem ula d kenwi tafat n Lmasiḥ, tessutret-d i wakken ad wen-d-nceggeɛ Linǧil. Akka ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir.